Hola, esta noche vamos a hablar de la traducción de galés a español. So heno, rydyn mynd i edrych at sut i cyfieithu o'r Cymraeg i'r Sbaeneg. So, hola, soy Señora Pritchard. Los objetivos son dar estrategias, consejos y práctica para ayudarte a mejorar tus habilidades de traducción. So, ni'n mynd i edrych at strategaethau, awgrymiadau ac ymarfer i'ch helpu chi i wella sgiliau cyfieithu. So, o ble byddwch chi'n ffeindio'r tasg cyfieithu yma o'r Gymraeg i'r Sbaeneg? So, en los exámenes hay un examen de hablar, escuchar, leer y escribir. So, yn yr arholiad ysgrifenedig bydd y cyfieithiad o Gymraeg i'r Sbaeneg. A mae'r cwestiwn olaf yn yr arholiad. So, fel ydych chi'n gwybod, bydd cyfieithiad o Sbaeneg i Gymraeg yn yr arholiad darllen. So, español a galés, neu inglés en el examen de lectura, pero galés o inglés a español es en el examen de escritura. So, bydd yr cyfieithiad o Gymraeg neu Saesneg i'r Sbaeneg yn yr arholiad ysgrifenedig. So, por ejemplo, so nawr, rydyn ni'n mynd i edrych at enghraifft. So, dyma enghraifft. Mae'n dod o'r arholiad 2019. Mae'n haen sylfaenol i ddechrau, a wedyn ar ôl byddwn ni'n gwneud enghraifft o'r haen uwch. Okay, so fel ydych chi'n gweld, mae'r papur yw 1 awr 15 munud, ond wrth gwrs bydd yn yr haen sylfaenol, bydd 3 tasg gyntaf, a wedyn mae cyfieithu yw cwestiwn 4, y pedwerydd tasg. So, dyna'r cwestiwn, mae'n gofyn i chi cyfieithwch y brawddegau i'r Sbaeneg. So, fel ydych chi'n gweld, mae 5 brawddeg, mae 2 marc am A, B, C, a wedyn mae 3 marc o Ch a D, oherwydd mae nhw'n anoddach. Okay? A wedyn, o dan y tasg, bydd lle wedyn i ysgrifennu eich atebion. So, mae'n gofyn i chi ysgrifennwch eich atebion yn y lle gwag isod. So, A, B, C, Ch, D. Okay? So, dyna ble ydych chi'n ysgrifennu'r atebion, a bydd o dan y cwestiynau yn yr arholiad. Okay, so, ni'n cael rydw i'n hoffi mynd ar wyliau gyda fy nheulu. Mae'n bwysig teithio dramor. Llynedd es i Sbaen. Fy hoff ddinas yw Madrid, yn enwedig yn y gaeaf. Hoffwn i ymweld â Mexico yn y dyfodol. Okay? So, gawn ni weld. Pa strategaethau allwch chi ei ddefnyddio i fynd i'r afael ar dasg hon? So, gawn ni weld. So, mae hwnna yw efallai jyst pethau i meddwl amdano yn yr arholiad. So, mae un cyntaf yw darllenwch y testyn cyfan. Yeah? So, peidiwch â dechrau eto, jyst darllen dros popeth, a mae'n rhoi amser i chi i ymlacio cyn i chi teimlo'n o dan gormod o straen. Okay? A meddwl am jyst yr ystyr gyffredinol. So, what's the general meaning o beth mae'n dweud. A wedyn, sylwch ar y berfau a rhowch gylch o gwmpas. Pa amser mae nhw. So, ydych chi'n siarad yn yr amser gorffennol, presennol, dyfodol, amherffaith, amodol, etc. Pwy sy'n siarad? Edrych at ddangosyddion amser. So, blwyddyn diwethaf, ddoe, yfory ac yn y blaen. Pwy sy'n siarad? Cofiwch fod y rhaid i'r ferf cytuno ar pwy sy'n siarad. So, os mae'n fi, neu ti, neu fe, neu hi,
neu nhw ac yn y blaen, bydd rhaid i'r berf yn cytuno gyda pwy sy'n siarad. A wedyn, gwybod eich amserau. So mae'n bwysig i adolygu amserau cyn yr arholiad. A mae link yma i'r pwynt pŵer roedd yn gwers blwyddyn diwethaf ar y gwefan esgol. So os ydych chi'n clicio ar y link yma, mae'n helpu chi adolygu berfau yn Sbaeneg. So dwi'n credu bydd hwnna yn defnyddiol i chi. Wedyn, rhif 4, fe allwch chi wneud nodiadau uwchben y testyn gan gyfieithu geiriau rydych chi'n ei gwybod a meddwl am rhai nad ydych chi'n ei nabod. So falle ydych chi'n gallu cyfieithu cwpl o geirfa yn y brawddeg a wedyn cael mwy o amser i gweithio mas y gweddill. Okay. Wedyn, dechreuwch eich cyfieithiad, so un brawddeg ar y tro, so obviously mae un brawddeg, 2 brawddeg, 3, un am y tro, a wedyn ar y diwedd gwiriwch eich gwaith. So, esgus bod yr arolwr, a wedyn sicrhewch 3 lliw o'r oleuwr, enghraifft mae hwnna yw gwyrdd, bob gair rydych chi'n gwybod, melyn, y rhai rydych chi'n fath ohonyn nhw, a wedyn pinc y rhai nad ydych chi'n ei nabod, enghraifft, okay? Ond mae hwnna yw lan i chi. A mae'n rili bwysig i peidio gadael bylchau. Iawn, hyd yn oed os ydych chi ddim yn siŵr, mae'n well i just cael dyfalu guess. Iawn? Okay, so dyna'r y 5 brawddegau eto, y 5 brawddeg eto. A beth ni'n mynd i gwneud nawr yw ni'n mynd i mynd dros un am y tro a triwch cyfieithu fe gyda'n gilydd. Obviously, os ydych chi ddim yn gwylio'r gwers yn fyw, ydych chi'n gallu stopio recordiad, ysgrifennu nhw i lawr, a wedyn gwylio eto i cywiro eich atebion. Okay, so mae un cyntaf. Rydw i'n hoffi mynd ar wyliau gyda fy nheulu. So beth ydych chi'n gwybod yn barod? Ydych chi'n gwybod sut i ddweud rydw i'n hoffi? Ydych chi'n gwybod y berf mynd? Beth yw ar wyliau? A wedyn gyda fy nheulu. Okay? So, gawn ni weld. Dwi wedi rhoi nhw mewn lliwiau i'ch helpu chi torri nhw i lawr mewn sort of sectiynau byr. Iawn? So i ddechrau, rydw i'n hoffi. Dwi'n siŵr ydych chi'n gwybod beth yw rydw i'n hoffi. Mae'n me gusta. Si? A wedyn, mynd, y berf mynd ar wyliau. So mynd yw ir, a wedyn ar wyliau yw de vacaciones. Iawn? So ir de vacaciones. Gyda yw con. Dwi'n siŵr ydych chi'n gwybod hwnna hefyd. A wedyn fy nheulu. So teulu yw familia. A fy yn Sbaeneg, mae'n unigol. So mae'n mi. Yn y lluosog bydd yn mis. Yeah? So con mis amigos, pero con mi familia. Iawn? So me gusta ir de vacaciones con mi familia. A wedyn, byddwch chi'n ysgrifennu'r ateb nesaf i A yn y lle cywir yn yr arholiad. Okay? Iawn. Okay, so yr ail un. Mae'n bwysig teithio dramor. Mae'n bwysig teithio dramor. So unwaith eto, dwi'n mynd i defnyddio lliwiau i'ch helpu chi. Okay, so dyna'r lliwiau. So, mae'n bwysig. Ydych chi'n gwybod sut i ddweud mae'n bwysig? So, es importante. Es importante. A wedyn, y berf teithio. Y berf teithio. So mae hwnna yw viajar. Viajar.
Mae'n berf ar. Okay. A wedyn, dramor. Ydych chi'n gwybod? So, extranjero yw dramor, ond mae gair bach sy'n mynd yma hefyd. Ydych chi'n gwybod beth yw e? Mae'n al extranjero. So, es importante viajar al extranjero. Iawn? A wedyn, byddai'n ysgrifennu'r ateb yma. Iawn? OK, nesaf nawr. Llynedd es I Sbaen. So mae'n eitha byr. Llynedd es I Sbaen. So, ydych chi'n gwybod sut I ddweud llynedd blwyddyn diwethaf? So mae'n el año pasado. El año pasado. Es I. So naw, ni'n siarad naw yn yr amser y gorffennol. A mae'n dod o berf ir, mynd, ond yn yr amser gorffennol. So, ydych chi'n gwybod sut I ddweud es I yn yr amser gorffennol? Mae'n fwy. Fwy, es I. A wedyn I, mae'n just un llythyren yn Sbaeneg. Sorry, Sbaen Sbaen yn dod cyn hwnna. So, Sbaen yw Espanya, a wedyn I yw A. Iawn? So, el año pasado fui a Espanya. Now, cofiwch, mae'r little squiggle dros y N. So, Espanya. So, mae N sound. Okay, mae'r swnio fel N. So, dyna'r trydydd un. El año pasado fui a Espanya. Iawn? OK. Nawr, y trydydd un. So, mae'n 3 marc nawr. So, mae'n tipyn bach yn anoddach, ond ni dal yn gwneud yr enghraifft o'r haen sylfaenol. So, dydy ddim yn rhy anodd I chi. So, mae mwy o lliwiau nawr yma. So, mae'n fy, a wedyn hoff, ddinas, yw, Madrid, a'n enwedig yn y gaeaf. So, beth yw fy I ddechrau? Ni wedi gweld ar A. So, mae'n, mi yw fy. Now, hoff ddinas yn Gymraeg, favourite town, ni'n swopio nhw yn Sbaeneg. So, mae ddinas yn dod cyn yr hoff. Iawn? Ydych chi'n gwybod beth yw ddinas? So, ni wedi defnyddio ciudad. Ciudad yw dinas. Ond os ydych chi'n defnyddio pueblo, mae hwnna'n ffain hefyd. Pueblo yw dre, ond maen nhw'n rili tebyg. Okay? So, mi ciudad o mi pueblo. And then hoff. So, unwaith eto, mae 2 ffordd I ddweud hoff. Ydych chi'n gwybod nhw? So, mae'n either, favorita o preferida. Okay, mae 2 ffordd I ddweud e. Dwi wedi dewis favorita yma. So, mi ciudad favorita yw, mae wedi dod I mewn yn barod, yw S. Yw S. A wedyn Madrid, yr un peth. A wedyn anenwedig. Ydych chi'n gwybod beth yw anenwedig? Mae gair eitha hir. Mae'n especialmente. Mae'n typo yna. Especialmente. So heb o. Especialmente. Yn y gaeaf. Yn y gaeaf. Gosh. Sorry, dwi wedi defnyddio'r hen pwynt pŵer, sorry. Yn y gaeaf, en invierno. Okay? Pan byddai'n rhannu'r pwynt pŵer gyda chi,
byddai'n defnyddio yr un newydd. Sori, roedd hi'n brysio heno, dwi wedi agor yr un a hen un. Sorry, guys. Right, so byddwn ni'n gwneud gyda'n gilydd te. Hoffwn i ymweld â Mexico yn y dyfodol. Okay. So, mae'r un yma yw yn yr amser amodol. Yw'r amser amodol. So, hoffwn i. Ydych chi'n gwybod sut i ddweud hoffwn i? So, mae'n tebyg i rwy'n hoffi, sef me gusta. Iawn, ond ni'n jyst newid yr amser. So, hoffwn i yw me gustaría. Me gustaría. Iawn. Wedyn, amweld, y berf amweld, mae'n tebyg i'r Saesneg, yw visitar, visitar, a wedyn Mexico yw Mexico, Mexico, yr un peth, a wedyn yn y dyfodol, yn y dyfodol. Ydych chi'n gwybod? So, en el futuro, en el futuro. Okay, so pan dwi'n rhoi y pwynt pŵer cywir naw ar-lein, rydych chi'n gallu gwirio'r atebion yna hefyd. Okay? So dyna fe, dyna'r haen sylfaenol. O ran y cynllun marcio, so ar gyfer pob cwestiwn 4A, 4B a 4C, caiff marcio o dim 1 neu 2. Okay, so i cael 2 pwynt, mae ystyr wedi ei gyfleu'n llawn, mae strwythurau gramadegol yn gywir a gwallau, ma'n iawn, fel acenion anghywir, cenedl anghywir, cytundebau anghywir ac ati. Okay. So dyna sut i cael 2 marc. A wedyn, o ran 4C a 4D, mae'n mas o 3, so dyna sut i chi cael 3 marc. Okay, am yr pedwerydd a rhif 5 hefyd. Okay? Dwi wedi rhoi nhw yn Saesneg yna hefyd, jyst rhag ofn. Okay, so o ran yr atebion, ni wedi gweld nhw yn barod anyway, ond dyna'r marciau. Sorry. So, dyna fe, me gusta ir de vacaciones con mi familia. 1 marc, me gusta vacaciones con familia. So, enghraifft, os ydych chi'n anghofio y berf ir, neu ydych chi'n anghofio mi, fel fy, ydych chi dal yn gallu cael 1 marc. So, hyd yn oes dydy ddim yn perffaith, mae'n well i just give it a go, oherwydd efallai byddwch chi'n cael o leiaf 1 marc am yr ateb, okay? Does dim rhaid i chi ysgrifennu popeth yn perffaith. Obviously, triech eich gorau glas i fod yn perffaith, ond os ydych chi'n gwneud camgymeriadau, ydych chi dal yn gallu cael marc, okay? O ran B, es importante viajar al extranjero, neu es importante viajo extranjero. So viajo yw, maen nhw wedi conjugate y berf, maen nhw wedi redeg y berf yn anghywir yna, okay? Dim ond y berf cyfannu angen viajar. C, el año pasado fui a España. Fue yn lle fui yn camgymeriad oherwydd mae'n yn y trydydd person. So fue yw aeth aeth hi, neu roedd e'n. Okay, ond ydych chi'n gael yn cael 1 marc, so mae hwnna'n da. A wedyn am 3 marc, mi ciudad favorita o preferida es Madrid, especialmente, sobre todo, yn lle especialmente, so sobre todo neu especialmente en invierno. A wedyn am 2 marc, mi ciudad favorito o preferido, so heb a, oherwydd mae ciudad yn feminine, so favorita preferida yn cywir. Ond os ydych chi wedi ysgrifennu favorito, ydych chi dal yn gallu cael 2 marc. Es Madrid especialmente en invierno, a wedyn 1 marc a mi ciudad favorito preferido es Madrid
especialmente invierno. So gyda cwbl mwy o camgymeriadau. A wedyn o ran de, me gustaría visitar Mexico en el futuro. Okay, so ni wedi gweld hwnna nawr. So dyna'r camgymeriad yna, visito yn lle visitar, y berf, en futuro yn lle en el futuro, a wedyn un y marc, me gusta yn lle me gustaría, so amser presennol yw yma, a mae hwnna yw'r amser amodol. Visitor gyda camgymeriad sillafu yna, Mexico en futuro. Okay? So cofiwch nawr, mae'n well i cael tro oherwydd rydych chi'n gallu cael yr ateb cywir. Okay? Right, a dyna fe yn Saesneg. Okay. Right, okay. Un otro ejemplo ahora. So dyna enghraifft arall nawr. Yn yr rhain uwch. Right, okay, so dyna fe yn Gymraeg, sori, hain uwch. Rydw i'n credu ei bod hi'n bwysig bwyta'n iach. Heblaw am gael diet cytbwys, mae'n hanfodol cadw'n heini. Ddoe, es i'r gampfa o 2 tan 4 y prynhawn. Rydw i'n dwlu ar chwaraeon, ond roedd ni'n flinedig iawn neithiwr. Yn y dyfodol, hoffwn i wneud mwy o ymarfer corff. So tro yma, yn lle rhoi nhw mewn brawddegau, maen nhw wedi rhoi nhw mewn un paragraff byr. Okay? So, ac y tro yma, yn yr rhain uwch, mae dim ond 2 cwestiwn ysgrifenedig cyn y tasg cyfieithu. So mae hwnna nawr yw cwestiwn 3, a mae mas o 12 marc. Iawn? So beth rwy'n mynd i gwneud nawr yw torri fe i lawr i'r brawddegau i helpu chi cyfieithu un brawddeg am y tro. A ydych chi'n gallu gweld yna, mae'n barn, mae'n brawddegau yn yr amser presennol, yn yr amser gorffennol, ac yn yr amser dyfodol hefyd. So mae'n rili bwysig dych chi'n ymarfer yr amserau cyn yr arholiad ysgrifenedig. So dyna'r 5 brawddeg sy'n dod o'r paragraff. So mae un cyntaf yw, rydw i'n credu ei bod hi'n bwysig bwyta'n iach. Okay, so mae'n mas o 3 y brawddeg yma. Rydw i'n credu ei bod hi'n bwysig bwyta'n iach. So, unwaith eto, dwi wedi defnyddio lliwiau. So, ydych chi'n gwybod sut i ddweud rydw i'n credu? Mae'n eitha syml dwi'n credu. Yeah? Es creo que. Creo que. A mae bod yna yn ce. Iawn? So, does dim angen cyfieithu hwnna. Rwy'n credu bod yw creo que. Mae'n bwysig, so ni angen nawr yma, mae'n bwysig. Yeah? Rwy'n credu mae'n bwysig. So beth yw mae'n? Mae'n es, yeah. A wedyn bwysig. Mae'n fel y Saesneg, importante. Okay? So creo que es importante. Bwyta. So beth yw bwyta? Beth yw'r berf bwyta? Ni angen yr holl berf. Ydych chi'n gwybod? Comer. A wedyn, yn iach. Ydych chi'n gwybod beth yw'r ansoddair yn Sbaeneg? Iach. So mae'n sano, yeah? Creo que es importante comer sano. A wedyn, rydych chi'n ysgrifennu fe i lawr o dan y tasg yn yr arholiad. Okay? A mae hwnna yw mas o 3. Right, ymlaen naw i B. Heblaw am gael diet cytbwys, mae'n hanfodol cadw'n heini. Right, so, obviously, ydych chi'n gallu gweld mae'n dod yn anoddach. So, ydych chi'n gwybod sut i ddweud heblaw am?
So mae'n aparte de, a wedyn cael, beth yw y berf cael? So, os ydych chi ddim yn siŵr, meddwl am sut i ddweud rhywbeth fel mae gen i ci, mae gen i brawd. So, mae hwnna yw tengo. So, ba berf ydy tengo yn dod? Mae'n tener. Si, tener. A wedyn, diet, kitbois. Ydych chi'n gwybod beth yw diet? Ydych chi'n gwybod? So una dieta, mae'n tebyg. Una dieta es femenino. A wedyn kitbois? Kitbois yw equilibrada, balanced, equilibrada. A wedyn, mae'n hanfodol. So beth yw mae'n? Es. A wedyn hanfodol essential. A wedyn cadw'n heini. Beth yw cadw'n heini? So mae berf cadw, mantenerse, a wedyn heini en forma, iawn? So dyna'r holl brawddeg yna. Aparte de tener una dieta equilibrada, es esencial mantenerse en forma. A mae hwnna eto yn 3 marc. Okay, so, ymlaen i cat now, so dyna fe. Okay. Cat now, so ddoi, es i'r gampfa o 2 tan 4 y prynhawn. So, tro yma nawn ni'n siarad am yr amser gorffennol. So, ydych chi'n gwybod sut i ddweud ddoi yn Sbaeneg? So, mae'n ayer. Es i, ni barod wedi gweld es i, so gobeithio ydych chi'n cofio hwnna. 3 llythyren. Si es fui. Es i fui i'r. So, bydd ni'n dod ymlaen at i'r. So, gampfa yw gymnasio. Nawr fel arfer, mae fui yn dilyn gan a, so fui a wedyn gimnasio es masculino, entonces es el gimnasio. Fui a el gimnasio, ond ni ddim yn gallu dweud a el yn Sbaeneg. Rydyn ni'n rhoi nhw gyda'n gilydd, cymysgu nhw i creu un gair. Ydych chi'n gwybod beth yw e? Mae'n al. So, ayer fui al gimnasio, a wedyn o 2 tan 4. So, ni'n siarad am yr amser yma nawr. So, ydych chi'n gwybod sut i ddweud yr amser yn Sbaeneg? So, o 2, so desde las 2, so desde yw o, 2 o'r gloch, las 2. Cofiwch bod mae'r amser yn Sbaeneg yn feminine, es feminino. A wedyn tan 4. So beth yw tan? Hasta, si. A wedyn 4, so dilyn y patrwm yma. So las 2 yw 2, so beth yw 4? Si, las 4. Iawn? A wedyn y prynhawn. Ydych chi'n gwybod beth yw y prynhawn? So mae'n de la tarde. A'n cofiwch bod tarde yw prynhawn, mae'n gallu fod yn hwyr hefyd. Iawn? So wedyn, byddwch chi'n ysgrifennu y brawddeg yn y paragraff o dan y tasg. So, symud ymlaen at nawr. Rydw i'n dwlu ar chwaraeon, ond roeddwn i'n flynedig iawn neithiwr. So, mae'n amser presennol i ddechrau, a wedyn mae'n newid i'r amser y gorffennol. So, ydych chi'n gwybod sut i ddweud rydw i'n dwlu ar? Yn yr arholiad, os ydych chi ddim yn siŵr, ydych chi'n gallu ysgrifennu me gusta. Mae'n well na gadael lle, Ond dwi'n siŵr ydych chi'n gwybod beth yw rwy'n dwlu ar. Mae'n me encanta.
me encanta. So yn lle me gusta, me encanta. Super. Chwaraeon? Beth yw chwaraeon? Yn dechrau gyda da. Deporte. El deporte. See? So me encanta el deporte. Onyd. Beth yw onyd? Mae'n bwysig I dysgu cysyllteiriau. Bydden nhw'n rili defnyddiol I chi. So mae ond yw pero. A wedyn, roeddwn un flynedig. Roeddwn un. So meddwl am yr amser. Ydych chi'n gwybod sut I ddweud roeddwn un? So mae'n estaba, super. So mae'n yr amser amherffaith yna. The imperfect tense, iawn. Yr amser amherffaith. Flynedig, ydych chi'n gwybod beth yw flynedig? Cansado, cansado. A wedyn iawn. Nawr, yn Gymraeg, mae iawn yn mynd ar ôl yr ansoddair, ond yn Sbaeneg, mae'n mynd cyn yr ansoddair. So fel yn Saesneg, very tired. Okay, so mae very, mae iawn yn Sbaeneg yw mwy, mwy, si. A wedyn neithiwr, ydych chi'n gwybod beth yw neithiwr yn Sbaeneg? Neithiwr es anoche, anoche. Esta noche yw heno, anoche neithiwr. Okay? Ac ar ei ben ei hun, mae noche yw nos. A dyna fe, dyna'r pedwerydd un. So me encanta el deporte, pero estaba muy cansado anoche. Obviously, os roi ti'n merch a ti eisiau ysgrifennu cansada, mae hwnna'n ffain. Ond oherwydd ni ddim yn gwybod, mae'n hawsach I just cadw at y ffordd masculino o. Okay? A wedyn, ar un olaf, yn y dyfodol, hoffwn I wneud mwy o ymarfer corff. Yn y dyfodol, hoffwn I wneud mwy o ymarfer corff. So, I ddechrau, beth yw yn y dyfodol? Ni wedi gweld e'n barod heno. Yn y dyfodol, sí, en el futuro, super, en el futuro. A wedyn, hoffwn I. So ni wedi gweld e'n barod, cofiwch mae'n tebyg I roi'n hoffi, me gusta, ond yn yr amser amodol. So hoffwn I yw me gustaría, me gustaría. Gwneud. So beth yw y berf gwneud? Ydych chi'n gallu meddwl am y berf gwneud yn Sbaeneg? Sí, es hacer, super, hacer. A wedyn mwy o. Mae'n dechrau gyda fel y Gymraeg. Mwy o. Ydych chi'n gwybod? Mae'n mas, sí? Mas gyda acen dros y a. So, en el futuro mi gustaría hacer mas, a wedyn ymarfer corff. Beth yw ymarfer corff? Ydych chi'n gwybod? Mae'n echercithio, muy bien, echercithio, neu exercise yn Saesneg, iawn? A dyna fe, dyna'r un olaf yna, okay? A dyna'r cynllun marcio nawr, so ydych chi'n gallu gweld sut I cael y marc. So, mae'r ateb yw creo que es importante comer sano, ond am 2 farc, ydych chi'n gallu ysgrifennu creo es importante come sano. So mae 2 camgymeriad yna, maen nhw wedi anghofio y que, ac yn lle ysgrifennu'r holl berf comer, maen nhw wedi ysgrifennu come. Iawn? A wedyn am 1 marc, creo es importante come. Enghraifft, obviously maen nhw'n enghreifftiau, ond ydych chi'n gallu gweld bod ydych chi'n gallu cael 1 marc, 2 farc, etc. So mae'n well I cael tro, ond yw e. A wedyn am ba, so dyna fe. A wedyn, 2 marc yw aparte tener dieta equilibrada, esencial, mantener en forma. So maen nhw wedi anghofio y C, maen nhw wedi anghofio S, aparte D, a wedyn aparte dieta esencial en forma. So dim ond
llai na hanner o'r ateb i cael 1 marc. A wedyn C. So mae'n mas o 2 yma, so dyna'r holl ateb, a wedyn am 1 marc aer fwy chymnasio 2A 4 tardau. Okay? So mae'n werth chwail cael tro. A wedyn am Ch. So ni'n gwybod yr ateb yn barod, ond am 1 marc mewn canta, deporte pero era cansado a noche. Iawn? So rydych chi'n gallu gweld, mae'n eitha hawdd i cael marc. Yeah? A wedyn yr un olaf, so dyna'r ateb, a wedyn am 1 marc en futuro me gusta más ejercicio. Okay? So yn lle me gustaría, maen nhw wedi rhoi me gusta, a wedyn maen nhw wedi anghofio y berf hacer, ond más ejercicio. Okay? So dyna fe, a dyna fe yn Saesneg hefyd. Okay, right, como repasar. So sut ydych chi'n gallu adolygu am y cyfieithiad yma o Gymraeg i'r Sbaeneg? So mae'r gwefan rili dda, dwi wedi dangos chi y gwefan yma bythefnos yn ôl nawr. So ydych chi'n gallu clicio ar y link yna, a mae llawer o ymarfer, so Spanish Writing Practice. Wrth gwrs mae popeth yn Saesneg, ond bydd yn defnyddiol hyd yn oed. So, ydych chi'n gallu clicio'r pethau yna. So, dyna enghraifft, ydych chi'n gallu ffeindio cyfieithiad ar y gwefan yma. So, mae'n paragraff yn Saesneg, a bydd rhaid i chi cyfieithu fe i'r Sbaeneg. Okay, so chi'n clicio ar Start the Exercise, a wedyn ydych chi'n gallu teipio yn y bwlch i'r ateb, a wedyn byddwch chi'n gallu marcio fe wedyn i weld sut mor dda ydych chi wedi gwneud. Okay? A wedyn, os mae rhywbeth ydych chi ddim yn gwybod, ydych chi'n gallu creu efallai cerdyn adolygu, revision cards, flashcards, gyda rhestr o'r geirfa, ydych chi angen dysgu. A wedyn, os mae rhywbeth fel gramadeg, efallai bydd rhaid i chi adolygu amser y gorffennol neu yr amodol neu rhywbeth, a wedyn byddwch chi'n cael siawns i gwneud hwnna ar y gwefan yma hefyd. Mae'n really defnyddiol. Okay, so mae'n gofyn i chi cyfieithu Monica and I are very hungry and thirsty. That's why we're going to eat in this restaurant. It is very close to the beach. As a starter, we're going to order a Mediterranean salad because today it is too hot. As a main course, we would like to eat a steak, but I am going to eat it rare. To drink, we prefer water or a soft drink, and for dessert, we are going to choose cheesecake. In Spain, the set menu is quite cheap, and it usually includes the drink in the price. It's fantastic. Okay, so beth byddwch chi'n gallu gwneud nawr yw stopio'r recordiad os ydych chi moyn, cyfieithu fe, a wedyn dod yn ôl i cywiro fe. Neu, os ydych chi moyn, ydych chi'n gallu mynd ar y gwefan, efallai heno neu yfory neu dros y penwythnos, a ydych chi'n gallu actually gwneud e ar-lein os ydych chi moyn. Okay? So, dyna'r ateb. Monica y yo tenemos mucha hambre y sed. So cofiwch bod, os ydych chi moyn dweud dwi'n llwglyd neu dwi'n thirsty yn Sbaeneg, byddwch chi'n defnyddio'r berf tener cael. So maen nhw'n dweud, mae gen i llwglyd. Yeah? Mae gen i thirst. Dyna sut maen nhw'n dweud e. Okay? A very, yn lle dweud mwy, maen nhw'n dweud mae gen i llawer o hunger, mae gen i llawer o thirst. So dyna'r ffordd maen nhw'n dweud e. Ac wrth gwrs mae tenemos oherwydd mae Monica y yo. So mae ni, nosotros. Por eso vamos a comer a este restaurante. So por eso yw that's why, dyna pam. Vamos a, rydyn ni'n mynd i. Comer yw bwyta. Yn y bwyty yma, este restaurante. So, este mae'n masculino. Esta femenino. See?
It is very close to the beach, so mae agos i'r traeth. Da, cofiwch bod os ydych chi'n siarad am lleoliad, location, bydd rhaid i chi defnyddio'r berf estar yn lle ser. So, da, muy cerca, so agos iawn, de la playa i'r traeth. A wedyn, as estada, como entrante o aperitivo, entrante, we are going to order, rydyn ni'n mynd i, okay? So, vamos a, rydyn ni'n mynd i, vamos a pedir una ensalada mediterránea. So, una ensalada yw salad, a wedyn mae Mediterranean yn mynd ar ôl. So, mae'r ansoddair yn mynd ar ôl yr enw. Iawn? A wedyn, because, porque, today yw oi, it is too hot. So, too, rhy. Mae'n rhy boeth. Hace demasiado calor. So, demasiado yw rhy. As a main course, como plato principal, we would like to eat, so hoffwn ni bwyta, nos gustaría comer, steak, un bistec. But, pero, I am going to eat it rare. So mae it a ma yw y lo. So mae'n mynd cyn y berf. Iawn? Rwy'n mynd i bwyta, boi a comer, a wedyn rare yw poco hecho. Mad, poco hecho rare. Wedyn, to drink, so para beber, to drink. We prefer, so mae'n well dyn ni, preferimos, dŵr, agua, neu soft drink o un refresco, soft drink, refresco. And for dessert, I de postre, dessert, we are going to choose cheesecake. We are going to, ni wedi gweld hwnna'n barod, vamos a, choose, elegir, a wedyn cheesecake yw tarta de queso. Ac i orffen, in Spain, en España, the set menu is quite cheap. So, el menú del día es bastante yw eithaf, bastante económico, rhad, and it usually includes swile yw fel arfer, incluir the drink, la bebida, the drink in the price, en el precio. A wedyn ni orffen, it's fantastic, es fantastico. Okay, so dyna enghraifft o'r tasg ydych chi'n gallu gwneud ar we I ymarfer. Hefyd, dyna'r link i'r BBC Bite Size I helpu chi adolygu gramadeg. So, ydych chi'n gallu adolygu llawer o pethau wahanol yna, amser gorffennol, dyfodol, amodol, amherffaith ac yn y blaen. A wedyn, obviously, bob wythnos dwi'n dweud wrthoch chi defnyddio Duolingo i'ch helpu chi ymarfer. Okay? Mae Duolingo yn gwych, does dim rhaid I chi talu, ydych chi'n gallu gwneud dim ond 5 munud bob dydd neu hanner awr bob dydd mae lan I chi, a mae popeth yn helpu chi adolygu. Okay? A hefyd, ydych chi'n gallu cyfieithu unrhyw beth, fel dwedais I tro diwethaf, a ydych chi'n gallu cyfieithu geirfa, brawddegau, caneuon, tudalen o'r llyfr, paragraff o'r we ac yn y blaen. So fel, just creu brawddeg a cyfieithu fe. A wedyn, I gwirio, ydych chi'n gallu either gofyn eich athrawon I marcio nhw, neu ydych chi'n gallu gwylio ar we, just typo I mewn I gwefan ble maen nhw'n cyfieithu, just I cywiro nhw. Ond mae ffordd gwych I adolygu. Weithiau dwi'n gwneud os dwi'n y car, os dwi'n y cawod, os dwi'n y gwely, dwi'n just meddwl am rhywbeth hoffwn I ddweud, a wedyn sut I ddweud mewn iaith arall, just I ymarfer, a mae ffordd da I gwella. Okay.
A hefyd, ni wedi gwneud gwers ar y trefnyddio'n gwybodaeth yn barod, ond dyna'r link eto, jyst i atgoffa chi, maen nhw'n really helpu chi adolygu am bob rhan o'r arholiad Sbaeneg. Maen nhw'n really da. Diolch yn fawr am wrando, muchas gracias. Gobeithio mae wedi bod yn defnyddiol. Dwi wir yn sori am y camgymeriadau dwi wedi defnyddio y pwynt pŵer anghywir. Mae ddrwg 'da fi, a byddai'n defnyddio yr un cywir nawr pan dwi'n lanlwytho fe i'r we. Okay? So, muchas gracias.